Dorn nyei bun taux yietc zuangx zien hnamv nyei mienh muoz. Jiex daaih juqv hlaax-nyieqc yie duqv caux mbuo gorngv taux buo diuc maengc leiz nyei waac-naaic. Da'yietv diuc benx maengc leiz nyei buangh-daauh. Da'nyeic diuc gorngv taux maengc leiz nyei jauv-daauh longc mueiz. Da'faam diuc gorngv taux maengc leiz nyei ndau kaux dorngx. Yie laengz jienv aengx daux nqaang daaih buangh meih mbuo weic oix dau taux naaiv deix buo diuc waac-naaic. Yie sienx jiex daaih juqv hlaax-nyieqc naaiv, mienh muoz zuov jienv oix haiz waac-dau. Zeiz nyei, waac-dau benx dongh jienv jiex nyei, se mv zeiz waac-naaic. Maaih camv nyei waac-naaic maiv maaih waac-dau. Ih hnoi yie oix dau taux naaiv deix buo diuc waac-naaic. Yie oix caux mbuo gorngv taux da'yietv diuc, maengc leiz nyei buangh-daauh. Za'gengh aqc haic nyei jauv. Mv baac maaih dorngx haih dau duqv. Hnangv naaiv yie longx hnyouv dorh naaiv deix waac-dau daaih dau taux meih mbuo zien hnamv nyei mienh muoz, weic bun meih mbuo haih maiv zuqc guaax hnyouv jienv mingh, yaac weic bun meih mbuo haih bun jaiv duqv tong, haih hnamv duqv tong taux meih mbuo nyei maengc leiz nyei buangh-daauh. Dongh duqv zeix cuotv daaih yiem naaiv baamh gen yaac duqv bun paaiv njiec daaih nyei, se maengc dongh jaaix jiex weic da'yietv. Mv maaih haaix nyungc haih goix jiex maengc aqv. Ziouv Yesu duqv hnangv naaiv gorngv mbuox, se gorngv yietc laanh mienh yiem ninh nyei seix zaangc, ninh duqv nzengc yietc zungv naaiv norm lungh ndiev nyei ga'naaiv benx ninh nyei, mv baac ninh oix zuqc ndortv ninh nyei maengc, ninh nyei wuonh, wuov nyungc maaih haaix nyungc haih tengx duqv ninh? Hnangv naaiv mouz laanh mienh qiemx zuqc bieqc hnyouv taux dongh dorh jienv naaiv diuh maengc wuov norm sin, maiv duqv benx ganh nyei maengc nyei ziouv. Se gorngv ganh benx ganh nyei maengc nyei ziouv nor, mbuo ziouc haih dorh maengc mingh bingx, dorh maengc mingh siou liouh, dorh maengc mingh an jienv mbueix nyei dorngx yaac wuonv nyei dorngx. Mv bun haaix laanh mienh haih muoqv duqv taux, yaac mv bun haaix nyungc haih hoic duqv zuqc. Mbuo ziouc mv zuqc maaih naaiv maengc leiz nyei buangh-daauh. Mbuo ziouc mv haih zuqc buangh zuqc dongh kouv naanc, buangh zuqc dongh mbuo mv oix buangh nyei. Weic zuqc maengc dongh meih maaih nyei caux yie maaih nyei caux ninh maaih nyei wuov diuh maengc, se dongh benx maengc nyei Ziouv wuov laanh bun paaiv njiec daaih bun mbuo, bun mbuo ziangh, bun mbuo duqv longx, bun mbuo maaih leic dauh, bun mbuo maaih zornc douc baav yiem naaiv seix zaangc. Maaih norm hnoi mv diuh maengc yaac zuqc cuotv mbuo norm sin. Mbuo norm sin yaac oix zuqc leih nqoi mv diuh maengc. Hnangv nor mv diuh maengc naaiv mv zeiz dunh yunh bun taux mbuo norm sin. Hnangv nor cingx daaih yiem seix zaangc mbuo haih maaih buangh daauh, weic zuqc mbuo maiv zeiz benx maengc nyei ziouv. Benx hnangv jiem nyaanh. Se gorngv maaih laanh mienh butv zoih butv zieqv maaih nyaanh camv haic, mv baac ninh mv haih duqv benx naaic ndui jiem naaic ndui nyaanh nyei ziouv. Nyaanh lamz jiem lamz oix benx ziouv ziux goux naaic ndui jiem naaic ndui nyaanh. Wuov laanh mienh zornc duqv nyei jiem nyaanh, ninh duqv daaih longc benx maaih lamh longc, douc baav yiem naaiv seix zaangc, dongh ninh maaih maengc ziangh nyei ziangh hoc. Taux ninh guei seix nyei hnoi, naaiv deix zinh nyaanh yaac ndortv mingh benx ganh laanh mienh nyei buonc, oix yiem ganh laanh mienh nyei buoz-ndiev saaiv cuotv. Aengx maaih laanh wuov hnoi huaax wuov hnoi nyanc, ninh zornc duqv nyei zinh nyaanh, ninh duqv daaih nyanc, duqv daaih longc benx maaih lamh longc yiem ninh maengc. Hnoi jiex hnoi, taux ninh guei seix nyei ziangh hoc, ninh yaac mv zuqc guaax hnyouv taux haaix nyungc, weic zuqc ninh mv maaih haaix nyungc zengc njiec yiem naaiv baamh gen. Weic zuqc ninh zornc duqv daaih nyei, bietv duqv daaih nyei, yietc zungv zinh zoih ninh duqv longc benx maaih lamh longc yiem naaiv norm seix zaangc mi'aqv. Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv, ninh bun baamh mienh laengh gaengv nyei cuotv seix bieqc naaiv norm baamh gen. Ninh yaac oix bun baamh mienh laengh gaengv nyei cuotv naaiv norm baamh gen. Maiv maaih haaix laanh mienh dorh duqv haaix nyungc daaih bieqc naaiv baamh gen nor, yaac mv maaih haaix laanh mienh aengx haih dorh duqv haaix nyungc cuotv naaiv baamh gen. Yiem I^yipv Sou 20 zaang da'yietv yiemc mingh taux 17 yiemc, Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv, Yie se meih mbuo nyei Tin-Hungh, dongh dorh meih mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung zuqc zoux nouh nyei deic-bung wuov laanh. Cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh, maiv dungx weic ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx. Maiv gunv yiem gu'nguaaic lungh, yiem ga'ndiev ndau, fai yiem ndau-ndiev nyei wuom-ndiev haaix nyungc nyei fangx, maiv dungx gueic njiec baaix naaiv deix miuc-fangx, yaac maiv dungx zaangc, weic zuqc yie, Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nzaeng jienv meih mbuo. Yie oix dingc nzorng yie wuov deix mienh nyei zuiz dingc taux ninh mbuo nyei buo biei doic zeiv-fun. Mv baac haaix laanh hnamv yie, ei jienv yie nyei leiz-latc zoux, yie ziouc hnamv ninh mbuo jiex mingh taux 1000 doic. Maiv dungx la'guaih longc Ziouv, meih mbuo Tin-Hungh, nyei mbuox. Haaix laanh la'guaih longc Ziouv nyei mbuox, Ziouv oix dingc wuov laanh nyei zuiz. Oix zuqc jangx jienv longc Dingh Gong Hnoi benx norm cing-nzengc hnoi. Maaih juqv hnoi zoux meih mbuo nyei yietc zungv gong, mv baac da'cietv hnoi se benx Dingh Gong Hnoi, weic fungx bun Ziouv. Wuov hnoi maiv dungx zoux haaix nyungc gong. Meih mbuo ganh caux meih mbuo nyei naamh nyouz, meih mbuo nyei nouh gauv nouh beiz, meih mbuo nyei saeng-kuv, fai yiem meih mbuo nyei zingh nyei ganh fingx mienh, yaac maiv dungx zoux haaix nyungc gong. Weic zuqc Ziouv longc juqv hnoi zeix lungh zeix ndau zeix koiv caux yiem naaiv deix gu'nyuoz nyei yietc zungv ga'naaiv. Mv baac siec hnoi wuov hnoi Tin-Hungh dingh gong aqv. Weic naaiv Ziouv ceix fuqv wuov norm hnoi benx ninh nyei cing-nzengc hnoi. Oix zuqc tongx nimc meih mbuo nyei die maa. Meih mbuo cingx ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv yiem Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, jiu bun meih mbuo nyei deic-bung. Maiv dungx daix mienh. Maiv dungx hienx auv hienx nqox. Maiv dungx zoux zaqc. Maiv dungx zoux jaav zorng-zengx hoic mienh. Maiv dungx mauv mienh nyei biauv. Maiv dungx mueic jieqv mienh nyei auv, mienh nyei nouh gauv nouh beiz, mienh nyei ngongh fai lorh, fai ninh maaih nyei haaix nyungc ga'naaiv. Naaiv deix Ging-Sou waac se mengh nyei, weic zuqc mbuo baamh mienh maaih naaiv nyungc hnyouv. Tin-Hungh cingx daaih oix zuqc njiec lingc hatc taux mbuo baamh mienh. Maaih Ziouv Yesu hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo haiz jiex loz-hnoi mienh njaaux naaiv deix waac, Oix zuqc hnamv meih mbuo nyei gorx-youz, nzorng meih mbuo nyei win-wangv. Mv baac ih zanc yie gorngv mbuox meih mbuo, oix zuqc hnamv meih mbuo nyei win-wangv, zoux doqc bun meih mbuo wuov deix. Oix zuqc tengx ninh mbuo daux gaux. Meih mbuo hnangv naaiv nor zoux, meih mbuo ziouc benx meih mbuo nyei tin-dorngh Die nyei dorn aqv. Maiv gunv kuv mienh fai mienh waaic mienh, Tin-Hungh yaac bun mba'hnoi ziux fih hnangv nyei. Ninh yaac bun lungh duih mbiungc tengx zoux longx zoux waaic nyei mienh duqv fih hnangv. Se gorngv meih mbuo kungx hnamv dongh hnamv meih mbuo wuov deix mienh hnangv, Tin-Hungh weic haaix diuc horpc zuqc bun zingh nyeic meih mbuo? Liemh tengx Lomaa hungh jaa siou nzou zinh wuov deix mienh yaac hnangv naaiv nor zoux. Se gorngv meih mbuo kungx caux meih mbuo hnamv wuov deix mienh gorngv waac hnangv, meih mbuo zoux haaix nyungc gauh longx zuangx mienh? Liemh maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh wuov deix mienh yaac hnangv naaiv nor zoux. Meih mbuo oix zuqc dunh yunh hnangv meih mbuo nyei tin-dorngh Diex nor dunh yunh. Laengz zingh. Laengz zingh Tin-Hungh nyei waac za'gengh dau duqv longx haic. Dongh naaiv aqv, zien hnamv nyei mienh muoz, maengc leiz buangh daauh nyei waac-dau, se dongh Tin-Hungh nyei waac, se dongh fiev njiec yiem Ging-Sou nyei waac, se Yesu Giduc nyei waac. Weic zuqc Tin-Hungh maiv oix mbuo zuqc siouc kouv naanc. Weic zuqc Tin-Hungh maiv oix bun mbuo ndortv mingh yiem win-wangv nyei buoz-ndiev. Tin-Hungh maiv oix mbuo ndortv mingh yiem buoqc zaangc nyei muonh-douh nyei buoz-ndiev. Hnangv nor Tin-Hungh hiuv duqv taux yietc zungv hmuangv nyei sic se benx kouv zingh, se benx naanc zingh, se benx buangh daauh nyei hoic maengc nyei jauv. Hnangv naaiv Tin-Hungh cingx daaih gorngv taux 10 diuh lingc, weic oix mbuo duqv longx, weic oix bun mbuo maiv zuqc nduov, weic maiv oix bun baamh mienh ndortv mingh yiem baamh mienh hnamv dorngc nyei eix, yaac maiv oix bun baamh mienh nduov zuqc baamh mienh. Oix baamh mienh laanh nzie laanh ei Yesu Giduc nyei waac. Ninh gorngv taux hnamv meih mbuo nyei win-wangv, hnamv meih mbuo nyei win-wangv, dongh zoux doqc bun meih mbuo nyei mienh daux gaux weic ninh mbuo, zoux longx bun ninh mbuo. Se gorngv laanh zoux longx bun laanh, laanh hnamv laanh, mbuo yietc zungv muangx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv taaih Tin-Hungh, maengc leiz buangh daauh nyei sic kaav oix ndortv nzengc, oix baaic nzengc, yaac oix qui nzengc. Mbuo baamh mienh, meih buangh yie, meih yaac a'hneiv, yie buangh meih yaac a'hneiv, weic zuqc maiv maaih mueic jieqv, maiv maaih nzorng, maiv maaih nouz, maiv maaih waengc, maiv maaih pienx, maiv maaih nzaeng jaax mborqv jaax, maiv maaih nimc, maiv maaih luv, ziouc maiv maaih maengc leiz buangh daauh nyei sic kaav. Zien hnamv nyei mienh muoz, dongh Tin-Hungh nyei waac oix bun jaiv taux mbuo nyei maengc leiz nyei buangh daauh. Yesu nyei waac oix benx ndie zorc taux maengc leiz nyei buangh daauh. Naaiv se benx da'yietv diuc nyei waac-dau, benx maengc leiz buangh daauh nyei waac-dau. Yie laengz zingh camv. Zien hnamv nyei mienh muoz, yie aengx oix caux meih mbuo gorngv borqv mingh weic dauh taux da'nyeic diuh waac naaic maengc leiz nyei jauv dauh la'mueiz. Yiem da'yietv diuh waac-dau maengc leiz nyei buangh daauh wuov, yie duqv caux meih mbuo gorngv taux baamh mienh ganh oix benx baamh mienh nyei maengc nyei ziouv. Weic naaiv diuc gorn-baengx doix-doic baamh mienh nzipc jienv ninh mbuo nyei eix daaih. Ninh mbuo naaic diuc aapv eix benx zuic baeng jienv ninh mbuo. Laaix ninh mbuo ganh nyei aapv eix ziouc wangc ninh mbuo, nduov ninh mbuo gan jienv mingh dorngc nyei jauv. Yietc zei mingh yietc zei dorngc go, yietc zungv benx dorngc jauv nyei mienh nzengc. Maiv maaih yietc laanh hiuv duqv dongh maengc leiz nyei Ziouv duqv koi daaih bun ninh mbuo yangh nyei baengh orn jauv. Yietc laanh mingh yietc mbung, ei gorqv-mienh maaih nyei eix, ei gorqv-mienh ganh nyei huin bung, dongh ninh mbuo maiv hiuv duqv, dongh ninh mbuo mingh maiv haih jomc, mingh maiv haih dorng, doix jienv doic yaac mingh maiv haih caux dorngx nyei jauv. Ging-Sou nyei waac Yesu hnangv naaiv gorngv mbuox, Yie benx jauv, benx zien leiz yaac benx maengc. Cuotv liuz yangh yie, maiv maaih haaix laanh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Hnangv naaiv Ziouv Yesu ninh benx jauv, benx zien leiz yaac benx ziangh maengc. Weic zuqc Tin-Hungh benx maengc nyei Ziouv. Weic zuqc Tin-Hungh koi ziangx maengc nyei jauv bun mbuo yangh. Mv baac mbuo zieqv mv duqv, mbuo ziouc maiv ei maengc nyei jauv yangh, mbuo ei mbuo ganh koi daaih nyei jauv. Hnangv nor mbuo diuh jauv benx dorngc nyei jauv. Naaiv diuh jauv naaic benx maiv maaih setv mueiz nyei dorngx bun mbuo. Mbuo yaac mv hiuv duqv jiez gorn yiem haaix, aengx setv mueiz yiem haaix. Mbuo yangh mingh yangh daaih, mbuo dorngc mingh dorngc daaih. Hnangv naaiv Tin-Hungh buatc korv-lienh haic mbuo, Tin-Hungh cingx daaih fungx Yesu daaih weic benx jauv, weic benx leiz yaac benx maengc bun mbuo. Se gorngv haaix laanh mienh daaih yangh Yesu wuov diuh jauv, haaix laanh mienh bieqc taux Yesu wuov diuh jauv, wuov diuh jauv ziouc oix dorh laanh mienh mingh yangh baengh orn nyei jauv, dongh maaih leiz beu jienv, maaih leiz ziux goux jienv, yaac maaih leiz nziou weih jienv, yaac benx maengc, weic bun mbuo wuov diuh maengc haih duqv longx yiem naaiv seix zaangc, yaac yiem manc-manc mbuo leih naaiv norm seix zaangc. Yesu gorngv wuov diuh jauv naaiv mingh taux Zaangc Diex wuov. Zaangc Diex se haaix laanh? Zaangc Diex se Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau yaac zeix maanc muotc wuov weic Tin-Hungh. Hnangv naaiv mouz laanh mienh yangh Yesu mingh, yangh naaiv diuh, gan naaiv diuh leiz, mbuoqc naaiv diuh leiz, muangx naaiv diuh leiz gunv yaac duqv zipv naaiv diuh maengc, ziouc mingh duqv taux tin-dorngh guoqv dongh Zaangc Diex mbenc bun mbuo mouz laanh mienh wuov. Yesu hnangv naaiv gorngv, Yie benx jauv, benx zien leiz yaac benx maengc. Cuotv liuz yie maiv maaih ganh diuh jauv haih mingh duqv taux tin-dorngh Die wuov. Cuotv liuz yangh yie. Hnangv naaiv mbuo nyei jauv-daauh loz-mueiz qiemx zuqc lorz buatc zien jauv, yaac lorz buatc zien leiz, yaac lorz buatc ziangh maengc. Weic zuqc yiem naaiv diuh jauv se oix dorh mbuo mingh duqv taux yietc liuz nyei ziangh maengc. Dongh naaiv diuh jauv se dongh dorh mbuo mingh taux tin-dorngh nyei jauv. Dongh naaiv diuh jauv yaac maaih leiz beu jienv mbuo, ziux goux jienv mbuo, nzie jienv mbuo haih mingh duqv taux dorngx, bun mbuo haih buatc zien maengc. Mbuo diuh maengc benx jiez gorn hnangv, bun mbuo seix mueiz hnangv. Hnangv beiv taux mbuo bieqc hnaangx-poux, se gorngv mbuo oix, mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo lai-hnaangx haaix deix kuv, mbuo gorngv, Yie tov seix deix mueiz duqv nyei fai? Hnaangx-poux ziouv ziouc oix zorqv deix mueiz bun mbuo seix, gorngv, Mv nyungc kuv nyei fai mv kuv, mbuo eix duqv nyanc, mbuo eix duqv nyanc. Mv diuh maengc naaiv benx mueiz doc, bun mbuo seix taux mv diuh maengc nyei, tin-dorngh guoqv nyei maengc. Naaiv benx seix mueiz hnangv, zien bun mbuo yietc liuz yiem, yietc liuz ziangh wuov diuh maengc yiem tin-dorngh guoqv wuov. Se gorngv haaix laanh mienh yangh Yesu mingh, se gorngv haaix laanh mienh lorz buatc Yesu, haaix laanh mienh muangx naaiv diuh leiz, gan diuh leiz, wuov laanh mienh oix buatc yietc liuz nyei maengc. Dongh maiv zeiz seix mueiz, se duqv nyanc beuv. Dongh naaiv diuh maengc baamh mienh qiemx zuqc, dongh yiem Yesu Giduc naaiv diuh maengc. Yesu Giduc daaih weic njoux maanc mienh, weic dorh maanc mienh cuotv yietc zungv zuqc wangc, zuqc nduov nyei jauv, bieqc mingh taux ziangh maengc nyei jauv. Hnangv naaiv, Yesu mv daan kungx gorngv ninh benx jauv, benx zien leiz, aengx benx ziangh maengc hnangv. Yesu ninh yaac gorngv taux, Yie benx gorn, aengx benx dueiv. Hnangv nor, Ziouv Yesu benx Tin-Hungh, benx gorn yaac benx setv mueiz. Mbuo haaix laanh mienh haih biaux duqv ndutv Tin-Hungh nyei buoz-ndiev? Mv maaih laanh mienh haih biaux duqv ndutv. Mv maaih yietc nyungc yiem naaiv seix zaangc haih biaux duqv ndutv Tin-Hungh nyei buoz-ndiev. Weic zuqc Tin-Hungh benx gorn yaac benx setv mueiz. Wuov nyungc mbuo hnangv haaix nor haih simv duqv ndutv Tin-Hungh nyei za'eix? Ziouv gorngv taux gorngv, Yie oix siemv dongh nzorng yie mienh taux buo doic biei doic nyei zeiv-fun. Mv baac yie oix hnamv yie nyei mienh taux 1000 doic. Tin-Hungh ndongc naaiv longx bun mbuo. Tin-Hungh mv yietc liuz nouz mbuo. Tin-Hungh mv yietc liuz nzorng mbuo. Mv gunv mbuo zoux dorngc, Tin-Hungh zuov jienv bun mbuo maaih qangx, goiv hnyouv maaih qangx daaih lorz Ziouv. Weic zuqc Tin-Hungh hiuv nyei mbuo mv maaih haaix laanh mienh biaux duqv ninh ndutv. Mv baac se gorngv haaix laanh mienh maiv oix zipv ninh, ninh oix zuqc dingc wuov laanh nyei zuiz. Mv baac haaix laanh mienh zipv ninh, ninh oix hnamv mbuo nyei, hnamv naaic laanh mienh nyei zeiv-fun mingh taux 1000 doic. Tin-Hungh nyei eix za'gengh hlo haic, longx haic bun mbuo. Hnangv naaiv baamh mienh nyei maengc leiz jauv-dauh longc-mueiz maiv duqv yiem baamh mienh ganh nyei buoz, yaac maiv duqv yiem baamh mienh ganh nyei za'eix, yaac maiv duqv yiem baamh mienh nyei cong-mengh hnyouv zoih. yaac maiv duqv yiem baamh mienh ganh koi daaih nyei jauv. Baamh mienh maiv haih benx ninh mbuo ganh nyei jauv-gorn, yaac maiv haih benx ninh mbuo ganh nyei jauv-dueiv, yaac maiv haih benx ninh mbuo nyei jauv-dauh, yaac maiv haih benx ninh mbuo nyei longx-mueiz. Baamh mienh qiemx zuqc daaux nqaang daaih lorz jauv-gorn jauv-baengc, dongh baamh mienh yiem haaix jiez gorn cuotv daaih wuov, cingx haih lorz duqv buatc zien jauv-dauh longx-mueiz. Se gorngv baamh mienh maiv hiuv duqv jauv-gorn, lorz maiv buatc jauv-gorn jauv-baengc, baamh mienh hnangv haaix nor haih hiuv ninh mbuo nyei jauv-dauh longx-mueiz? Baamh mienh qiemx zuqc daaux nqaang daaih lorz jauv-gorn jauv-baengc, weic bun ninh mbuo haih hiuv duqv ninh mbuo nyei jauv-dauh longx-mueiz, ziouc haih gan jienv naaiv diuh jauv mingh, ziouc haih mingh duqv taux, haih maaih jiez gorn yaac haih maaih setv mueiz, haih duqv jiez gorn longx nyei, yaac haih duqv setv mueiz longx nyei. Ziouv Yesu gorngv, maaih i diuh jauv. Jangv wuov diuh oix dorh mienh mingh taux deic nyuoqc. Mbuo gorngv taux deic nyuoqc, mbuo baamh mienh maiv maaih haaix laanh mienh oix haiz gorngv deic nyuoqc. Dongh mbuo youx jiex wuov joux waac, dongh mbuo maiv oix jiex joux waac, mbuo maiv oix haiz taux. Mv gunv janx-zaqc yaac maiv oix haiz, ga'naaiv hngongx yaac maiv oix haiz, mienh guai mienh yaac maiv oix haiz, mienh maaih mienh yaac maiv oix haiz, mienh jomc mienh yaac maiv oix haiz gorngv taux deic nyuoqc. Mv baac zien hnamv nyei gorx-youz, dongh jangx mbuo mangc daaih gorngv, Tin-Hungh benx jauv, benx leiz, aeqv, benx maengc. Mbuo benx haaix nyungc? Ging-Sou gorngv taux mbuo longc nie nanv daaih. Tin-Hungh nyei buoz nanv mbuo daaih, mbuo haih biaux duqv ndutv naaiv diuh jauv fai? Mbuo haih biaux duqv ndutv naaiv diuh maengc, naaiv diuh leiz, haih simv nqoi naaiv diuh jauv, mbuo haih simv nqoi naaiv diuh leiz, mbuo yaac simv nqoi naaiv diuh maengc nyei fai? Aeqv, mbuo ganh ceix jiez yietc diuh maengc an ga'hlen, aeqv, mbuo ganh koi diuh jauv yiem ga'hlen, aeqv, mbuo ganh zoux leiz an ga'hlen fai, liepc leiz an ga'hlen fai? Naaiv mbuo baamh mienh oix nyei. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv taux maaih i diuh jauv meih ganh ginv yangh. Ziouv Yesu gorngv meih ganh ginv, jangv nyei dorh mingh taux deic nyuoqc douz-koiv, mv baac hepc nyei oix dorh mingh taux tin-dorngh, oix bun mbuo maaih maengc, yietc liuz nyei maengc, duqv yietc liuz nyei maengc. Wuov nyungc zien hnamv mienh muoz, meih mbuo oix ginv haaix diuh? Ginv zunh maengc fai ginv ziangh maengc? Mv maaih haaix laanh mienh tengx mbuo ginv. Tin-Hungh bungx nqoi mbuo, sueih mbuo ginv. Tin-Hungh mbuox mbuo maaih ziangh maengc nyei jauv, aengx maaih zunh maengc nyei jauv. Ziangh maengc nyei jauv se mingh lorz Tin-Hungh, duqv yietc liuz yiem caux Tin-Hungh. Mv baac zunh maengc se njiec deic nyuoqc, benx yietc liuz zuqc mietc nyei dorngx. Naaiv Tin-Hungh guaax hnyouv taux mbuo. Naaiv Tin-Hungh nzauh taux mbuo, nzauh heix mbuo oix zuqc guangc njiec deic nyuoqc. Dongh naaiv aqv, maengc leiz jauv-dauh longc mueiz nyei waac-dauh. Se gorngv mbuo maiv zipv maengc nyei Ziouv benx maengc nyei Ziouv, mbuo oix gunv, mbuo oix goux mbuo ganh nyei maengc. Wuov nyungc mbuo hnangv haaix goux? Maengc nyei Ziouv, ninh haih ziouc goux maengc. Leiz nyei Ziouv, ninh haih ziouc goux leiz. Jauv nyei Ziouv, ninh haih ziouc goux jauv. Yesu duqv gorngv mbuox, maaih i diuh jauv, jangv wuov diuh oix dorh mingh taux deic nyuoqc douz-koiv, maaih hepc wuov diuh oix dorh mingh taux yietc liuz nyei maengc. Zien hnamv nyei mienh muoz, Tin-Hungh guaax hnyouv taux mbuo camv haic. Tin-Hungh korv-lienh mbuo camv haic, weic zuqc Tin-Hungh hiuv duqv mbuo maiv maaih jauv yaac maiv maaih jung. Tin-Hungh hiuv mbuo maiv hiuv duqv jauv-dauh yaac maiv hiuv duqv mbuo nyei longc mueiz. Tin-Hungh oix benx Ziouv dorh mbuo, yienx mbuo, yaac daaix mbuo. Naaiv se benx maengc leiz nyei jauv-dauh longc mueiz nyei waac-dauh. Laengz zingh camv. Zien hnamv nyei mienh muoz, yie aengx caux meih mbuo gorngv borqv mingh weic dau taux da'faam joux waac naaic, maengc leiz nyei ndaauh kaux dorngx. Mbuo lomh nzoih mangc gaax, maengc leiz ndaauh kaux dorngx yiem haaix. Hnangv haaix nor mbuo cingx daaih qiemx zuqc maengc leiz nyei ndaauh kaux dorngx? Yiem maengc leiz nyei jauv-dauh la'mueiz wuov, meih mbuo duqv haiz gorngv taux baamh mienh yangh dorngc jauv. Gorqv-mienh gan gorqv-mienh nyei jauv mingh. Gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei jauv yaac yangh gan jienv mingh. Yiem naaiv lungh ndiev mouz fingx baamh mienh hiuv duqv ninh mbuo dorngc jauv, yaac hiuv duqv ninh mbuo maaih zuiz. Maaih nqaeqv maaih nqenx taux maengc leiz nyei jauv. Weic laaix naaiv diuc gorn-baengx baamh mienh hiuv duqv ninh mbuo ganh maiv haih kaux maiv duqv ninh mbuo ganh. Ninh mbuo qiemx zuqc maaih ndaauh kaux nyei dorngx. Cingx daaih lorz mangc gaax maaih haaix nyungc haih dorh daaih benx ninh mbuo nyei ndaauh kaux dorngx. Naaiv se benx baamh mienh daav cuotv daaih nyei za'eix, yaac lorz ganh nyungc, dongh ninh mbuo maiv mengh baeqc nyei nyungc daaih benx ninh mbuo nyei ndaauh kaux dorngx. Yiem mbuo naaiv norm ndau-beih naaiv, maaih lengh mv go 7000 lengh fingx mienh. Gorqv fingx ei gorqv fingx ganh nyei za'eix, ei ninh mbuo nyei hnyouv nyunc hnyouv oix, lorz duqv daaih benx ninh mbuo nyei ndaauh kaux dorngx. Hnangv naaic mbuo baamh mienh nyei ndaauh kaux dorngx ziouc benx hlo jiex nyei yietc nyungc bun taux mouz fingx mienh, yaac benx hlo nyei yietc nyungc liouh lunc jauv, bun ninh mbuo ganh maiv cing, benx bun maiv cing, fiou maiv sung, bun taux yietc zuangx baamh mienh ganh. Weic zuqc gorqv-mienh funx gorqv-mienh nyei buoqc zaangc nyei jauv gauh longx, yaac gauh wuonv, yaac gauh hlo, yaac gauh maaih lingc, yaac gauh maaih nzie weih caux sie-saeng nyei jauv. Zeiz nyei, se gorngv mbuo daaih mangc taux naaiv norm seix zaangc, dongh yietc zungv baamh mienh liepc daaih benx ninh mbuo nyei buoqc zaangc muonh douh ndaauh kaux nyei dorngx nyei mienh nyei mbu'ndongx, maaih duqv longx yaac maaih duqv waaic, maaih zoux horpc yaac maaih zoux dorngc. Fingx-fingx zungv fih hnangv nyei, maiv maaih haaix nyungc lingc. Maaih cuotv seix, yaac maaih guei seix. Maaih guai yaac maaih hngongx. Maaih butv zoih yaac maaih jomc kouv ga'naaiv. Maaih nauc nyitc njien-youh a'hneiv yaac maaih nzauh-zingh. Maiv maaih haaix laanh baamh mienh haih daanh duqv ganh laanh nyei buoqc zaangc ndaauh kaux nyei jauv-louc. Yiem da'nyeic joux waac-dau wuov mbuo lomh nzoih duqv haiz Yesu gorngv yiem Matv^taai da'5 zaang 45 yiemc wuov, Tin-Hungh bun mba'hnoi ziux baengh fim mienh nyei ndeic, yaac ziux zuiz-mienh nyei ndeic. Tin-Hungh yaac bun mbiungc duih yiem baengh fim mienh nyei ndeic, yaac duih yiem zuiz-mienh nyei ndeic. Ziouv Yesu gorngv nyei waac za'gengh zien haic nyei. Se maiv zeiz haaix fingx baamh mienh liepc jiex daaih nyei buoqc zaangc ndau kaux dorngx, bun mba'hnoi faaux ziux norm baamh gen yaac bun mba'hnoi njiec. Yaac mv zeiz haaix fingx baamh mienh liepc daaih nyei buoqc zaangc muonh douh, bun mbiungc yiem lungh duih njiec daaih nzie taux ndau-beih. Naaiv se mouz laanh mienh haih hnamv duqv mengh baeqc nyei, weic zuqc mbuo hiuv duqv dingc gorngv kungx dongh zeix lungh zeix ndau nyei Tin-Hungh, zeix mba'hnoi yaac zeix hleix zeix hlaax, yaac zeix maanc muotc nyei Tin-Hungh haih bun mba'hnoi faaux ziux taux mbuo baamh gen, yaac bun baamh mienh maaih maengc ziangh. Maiv zeiz haaix fingx liepc jiez daaih nyei buoqc zaangc muonh douh, ndaauh kaux nyei dorngx haih zoux duqv mv deix peix fuc nyei sic. Zien hnamv mienh muoz, mbuo lomh nzoih hnamv mangc gaax, se gorngv maaih 7000 fingx Mienh yiem naaiv lungh ndiev gorngv 7000 nyungc waac, maaih 7000 nyungc buoqc zaangc muonh-douh. Se gorngv dongh ih zanc deix buoqc zaangc muonh-douh ndaauh kaux nyei dorngx bun mba'hnoi faaux, aeqv, bun mbiungc duih. Nor yietc hnoi maaih 7000 norm mba'hnoi faaux. Wuov nyungc mbuo maaih naaiv baamh gen maaih haaix nyungc haih diev duqv? Naaiv baamh gen oix yuqc nzengc aqv. Oix zieqc njopc domh douz zieqc qui nzengc aqv. Se gorngv naaiv deix 7000 nyei buoqc zaangc muonh-douh ndaauh kaux dorngx bun mbiungc duih njiec nor, mbuo norm baamh gen yiemx nzengc aqv. Mbuo yietc zungv daic nzengc, mv maaih dorngx yiem aqv. Hnangv nor mbuo haih bieqc hnyouv longx nyei. Weic naaiv mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei waac gorngv zien, benx zien leiz. Jiex daaih mbuo buatc taux Yesu benx zien leiz. Yie benx jauv, benx zien leiz, yaac benx ziangh maengc. Hnangv nor mbuo cingx daaih haih duqv nzie weih maaih mba'hnoi faaux, juangc norm mba'hnoi nzie weih, aeqv, juangc norm lungh nyei mbiungc nzie weih taux ndau. Kaux bangc baamh mienh longc nie nanv daaih nyei, longc hlieqv daav daaih nyei, longc saeng doz daaih nyei, longc ndiangx diu daaih nyei miuc-fangx, caux ninh mbuo liepc jiez daaih nyei buoqc zaangc nyei zien. Maiv zien yaac jaav nyei, maaih nzuih yaac mv haih gorngv waac, maaih m'zing yaac mangc mv buatc, maaih normh yaac muangx mv haiz waac, maaih buoz yaac mv zoux gong, aeqv, maaih zaux mv yangh jauv. Cingx bun mbuo baamh mienh corc haih duqv Tin-Hungh nzie jienv mingh. Maiv gunv meih sienx fai, aeqv, meih maiv sienx. Maiv gunv yie sienx fai yie maiv sienx, Tin-Hungh corc korv-lienh nzie jienv mbuo. Mbuo mv zuqc guangc maengc ndaangc dongh duqv dingc daaih, ndaangc dongh duqv bun paaiv daaih nyei. Maiv zeiz hnangv naaic nor, mbuo naaiv baamh gen oix njopc benx domh douz. Mbuo naaiv baamh gen oix maaih wuom yiemx taux gu'nguaaic lungh. Mv maaih haaix laanh mingh haih yiem duqv, weic zuqc meih nyei buoqc zaangc yaac longx, yie nyei buoqc zaangc yaac longx, ninh nyei buoqc zaangc yaac longx. Ninh nyei yaac ceix fuqv, meih nyei yaac ceix fuqv, yie nyei yaac ceix fuqv. Meih nyei yaac bun mba'hnoi faaux, yie nyei yaac bun mba'hnoi faaux. Meih nyei yaac bun mbiungc duih, yie nyei yaac bun mbiungc duih. Wuov nyungc mbuo mingh yiem haaix? Mbuo mv maaih lamh dorngx bingx. Naaiv se benx yietc zungv mbuo liepc daaih ndau kaux dorngx, se weic nduov zuqc mbuo ganh, weic zuqc mbuo maiv hiuv duqv mbuo benx zuiz-mienh. Mbuo maiv hiuv duqv mbuo benx dorngc jauv nyei mienh. Mbuo maiv hiuv duqv mbuo sie mbuo ngorc. Mbuo la'guaih lorz dongh wuov maiv maaih eix leiz nyei daaih benx mbuo nyei ndau kaux dorngx. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, yietc zungv baamh mienh maiv maaih yietc laanh longx, yaac maiv maaih yietc laanh lorz Tin-Hungh. Yietc zungv huin mingh lorz ei gorqv-mienh ganh nyei jauv. Mienh longx mienh yietc laanh yaac maiv maaih. Zoux haaix nyungc? Ging-Sou gorngv mienh longx mienh yietc laanh yaac maiv maaih. Weic haaix diuc Ziouv gorngv mienh longx mienh yietc laanh maiv maaih? Weic zuqc mbuo maiv hiuv duqv mbuo ganh, mbuo maiv hiuv duqv mbuo ganh nyei maengc. Mbuo yietc zungv benx mienh waaic mienh nzengc, weic zuqc mbuo maiv haih dorh maiv duqv mbuo nyei maengc. Mbuo maiv haih nzie weih duqv mbuo nyei maengc. Mbuo maiv haih bun mbuo maengc maaih dorngx ndaauh kaux, maaih dorngx haih nzie duqv. Mbuo benx waaic nyei, tengx mbuo ganh maiv duqv. Mv baac zien naaiv mienh muoz, Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Tin-Hungh korv-lienh mbuo mv oix ndortv mingh yiem mbuo ganh nyei za'eix, dongh waaic nyei za'eix, dongh nduov zuqc mbuo nyei za'eix, dongh waac mbuo zoux dorngc nyei za'eix, nduov mbuo mingh benx nouh, benx mbuo ganh nyei buoz zoux daaih nyei ga'naaiv nyei nouh, benx mbuo ganh nanv, mbuo ganh nanv daaih nyei ga'naaiv, an jienv don jienv wuov, liuz mbuo aengx mingh benx nouh. Tin-Hungh gorngv yiem I^saa^yaa Sou da'1 zaang da'3 yiemc, ninh gorngv, ngongh saeng-kuv hiuv duqv yaac zieqv duqv ninh nyei Ziouv. Mv baac mbuo baamh mienh maiv hiuv yaac zieqv mv duqv ninh mbuo ganh nyei Ziouv. Hnangv nor cingx daaih mbuo maiv hiuv duqv mbuo ganh Ziouv, mbuo ganh zoux nyungc daaih benx mbuo nyei ziouv. Mbuo ganh zoux ganh nyungc daaih benx mbuo nyei ziouv, weic bun mbuo ndaauh kaux. Ging-Sou gorngv, Ziouv gorngv, saeng-kuv ngongh maaz zieqv duqv ninh nyei Ziouv, mv baac baamh mienh zieqv maiv duqv ninh nyei Ziouv, dongh zeix ninh daaih wuov. Yesu aengx gorngv yiem Yo^han 17 zaang da'3 yiemc, 1 Yo^han da'5 zaang 11 yiemc. Ninh hnangv naaiv gorngv, yietc liuz nyei maengc se dongh naaiv aqv. Meih mbuo sienx kaux dongh paaiv yie daaih wuov laanh. Haaix laanh mienh paaiv yie daaih? Yie haaix laanh mienh? Yie haaix laanh mienh? Yie se Yesu. Paaiv yie daaih wuov laanh haaix laanh? Se Tin-Hungh. Hnangv nor naaic, Yesu gorngv mbuox, se gorngv haaix laanh mienh sienx dongh paaiv ninh daaih wuov laanh, haaix laanh mienh sienx Tin-Hungh benx Ziouv, benx maengc nyei Ziouv, benx lungh ndau nyei Ziouv, benx tin-dorngh nyei Ziouv, yaac benx deic nyuoqc nyei Ziouv, wuov laanh mienh duqv yietc liuz nyei maengc. Wuov laanh mienh ziouc maiv zuqc ndortv deic nyuoqc. Zinh njang gorngv taux deic nyuoqc jauv, maiv maaih haaix laanh mienh oix haiz gorngv deic nyuoqc. Mv baac hnangv loh nor, maiv maaih haaix laanh mienh oix gorngv taux loh. Mv baac oix zuqc maaih wuonx nyei, oix zuqc maaih mienh bieqc loh nyei, weic zuqc mv muangx waac nyei mienh, weic zuqc mv gan zien leiz mienh, weic zuqc maiv muangx hungh jaa mienh, weic zuqc maiv ei leiz-latc nyei mienh ziouc oix zuqc bieqc loh. Tin-Hungh gorngv taux yietc liuz nyei maengc se dongh naaiv. Se gorngv haaix laanh mienh muangx Tin-Hungh nyei waac, haaix laanh mienh gan jienv Tin-Hungh nyei zien leiz, haaix laanh mienh taaih Tin-Hungh, haaix laanh mienh zipv Tin-Hungh benx Ziouv, haaix laanh mienh zipv Tin-Hungh benx Njoux Ziouv, haaix laanh mienh zipv Tin-Hungh benx ninh nyei Ziouv yaac benx ninh Tin-Hungh, wuov laanh mienh lorz buatc yietc liuz nyei maengc. Yietc liuz nyei maengc se mv zeiz dongh norm sin nyei maengc. Mbuo norm sin hnangv jang gorngv taux mv diuh maengc Tin-Hungh bun mbuo daaih seix mueiz hnangv. Mbuo zungv haiz ndongc naaiv kuv, mbuo zungv haiz ndongc naaiv oix. Se gorngv yietc liuz nyei maengc, dongh dunh yunh nyei maengc, yietc liuz yiem nyei maengc, wuov nyungc ndongc haaix longx. Zien hnamv mienh muoz, tov meih mbuo longx-longx cau, tov meih mbuo longx-longx cau mangc gaax. Tin-Hungh ndongc naaiv longx bun mbuo. Tin-Hungh laengz nyei waac ndongc haaix longx bun mbuo. Mv baac mbuo oix guangc jienv Tin-Hungh laengz nyei waac liuz ei mbuo ganh nyei za'eix zoux fai? Ei dongh mv maaih jauv maaih jung nyei zoux fai? Mv maaih leiz-latc nyei zoux fai? Maaih haaix nyungc mbuo nanv daaih nyei, dongh doz daaih, dongh doz daaih hlieqv, nanv daaih nyei houx zun, aeqv, doz daaih nyei longc saeng doz daaih nyei, haih nzie duqv mbuo, mv fai mienh nyei buoz waac daaih nyei fangx haih beu duqv mbuo nor? Nyungc-nyungc dongh mienh zoux daaih nyei naaic, yietc zungv benx mbuo nyei Tin-Hungh nzengc aqv, benx mbuo nyei buoqc zaangc zienh nzengc aqv. Zoux haaix nyungc mbuo muangx mienh waac, maaih nyungc dorh daaih mbuo saeng doz daaih, maaih nyungc dorh daaih zorqv hnaangx nyanc, aeqv, maaih nyungc mbuo dorh daaih gengx baaix. Fangx maaih nyungc waac daaih mbuo dorh daaih netv ndau njongc benx jangx-daauh, aeqv, maaih nyungc mbuo dorh daaih gengx baaix. Mv deix yietc zungv benx huaangv, benx nduov, aeqv, benx hoic mbuo nyei jauv. Se gorngv zien hnamv mienh muoz, longx-longx muangx, longx-longx corng, yie sienx meih mbuo bieqc hnyouv nyei. Se gorngv meih mbuo mv oix muangx, mbuo mv oix hnamv, mbuo mv oix corng, yietc nduov zuqc meih mbuo ganh. Mv maaih haaix laanh haih tengx duqv meih mbuo. Cuotv liuz meih mbuo ganh tengx meih mbuo ganh. Cuotv liuz meih mbuo haiz liuz zien leiz, meih mbuo daaih lorz zien leiz. Cuotv liuz mbuo haiz liuz zien, Tin-Hungh, mbuo daaih lorz zien Tin-Hungh, meih mbuo oix buatc ziangh maengc. Hnangv naaiv Ziouv cingx daaih fiev jiex fiev yiem Ging-Sou gu'nyuoz nzamc ziex nzamc taux korv-lienh mbuo baamh mienh, oix mbuo baamh mienh cuotv zuiz daaih weic lorz ninh. Mv zeiz meih daix mienh benx zuiz, mv zeiz yie daix mienh benx zuiz, weic zuqc mbuo yiem maiv cing-nzengc nyei jauv, mbuo yiem laih hlopv nyei dorngx, mbuo yiem jaav nyei dorngx, mbuo yiem zuqc nduov nyei dorngx, mbuo yiem zuqc wangc nyei dorngx, mbuo ziouc benx mienh hngongx mienh, mbuo ziouc benx mienh waaic mienh, mbuo maiv haih zoux longx. Tin-Hungh oix mbuo cuotv daaih zoux longx nyei jauv, bun mbuo mouz laanh mienh hnangv jangx mbuo duqv gorngv taux jiex daaih mbuo laanh haih hnamv laanh, laanh haih taaih laanh, laanh haih fu-sux laanh, laanh haih nzie laanh. Tin-Hungh oix mbuo hnamv meih nyei win-wangv, mv zeiz hoic meih nyei win-wangv. Hnamv meih nyei mienh muoz hnangv hnamv meih ganh nor. Tin-Hungh longx doix mbuo, Tin-Hungh yaac oix mbuo longx doix ninh. Nor mbuo aengx gorngv borqv mingh, maiv maaih haaix nyungc ndaauh kaux nyei dorngx haih ceix yietc liuz nyei maengc bun mbuo, weic zuqc ninh ganh zungv maiv maaih maengc. Dongh mbuo waac daaih nyei fangx, mienh fangx, mbuo nanv daaih nyei miuc-fangx, mbuo doz daaih nyei miuc-fangx, ninh ganh zungv maiv maaih maengc, ninh hnangv haaix nor ceix ziangh maengc bun mbuo? Mienh muoz aac, naaiv za'gengh zien nyei, mv zeiz gorngv-baeqc, mv zeiz gorngv nduov, gorngv zien waac. Mv zeiz lorz zinh lorz nyaanh, mv zeiz maaic zinh maaic nyaanh, oix taan caux mienh muoz weic bun mienh muoz haih duqv Tin-Hungh korv-lienh. Weic zuqc nyungc-nyungc buoqc zaangc muonh douh benx baamh mienh ganh nyei hnyouv oix hnyouv eix liepc daaih hnangv, tengx maiv duqv ninh mbuo, nzie maiv duqv ninh mbuo nyei maengc. Mv baac kungx haih nduov ninh mbuo, weic zuqc maengc maiv zeiz yiem buoqc zaangc nyei muonh douh cuotv daaih, maiv zeiz yiem miuc-fangx cuotv daaih, yiem mv zeiz mienh fangx cuotv daaih, mv zeiz yiem haaix nyungc mbuo baamh mienh liepc daaih wuov cuotv daaih. Maiv zeiz yiem mbuo baamh mienh liepc daaih nyei muonh douh cuotv daaih maengc. Maengc se yiem maengc nyei Ziouv Tin-Hungh ceix jiez daaih bun mbuo, dongh mv maaih haaix laanh mienh haih zoux duqv nyei, dongh mv maaih haaix nyungc buoqc zaangc zienh haih zoux duqv nyei, dongh mv maaih haaix nyungc miuc-fangx haih zoux duqv nyei, dongh mv maaih haaix nyungc mienh fangx haih zoux duqv nyei. Tin-Hungh zoux duqv nyei se dongh Tin-Hungh bun nyei domh zingh nyeic se mbuo nyei maengc. Tin-Hungh oix mbuo longc naaiv diuh maengc weic fu-sux ninh, weic laengz zingh ninh, weic winh en zingh nzuonx bun ninh. Mv zeiz winh bun mienh fangx, winh bun miuc-fangx, mbuo winh bun Tin-Hungh. Zien hnamv mienh muoz, hnangv naaiv zien maengc leiz nyei ndaauh kaux dorngx se maiv yiem mbuo baamh mienh nyei buoz zeix daaih nyei ga'naaiv, maiv yiem mbuo baamh mienh nyei buoz zoux daaih nyei ga'naaiv, se yiem dongh zeix lungh zeix ndau nyei Tin-Hungh bun daaih. Weic zuqc Tin-Hungh benx maengc nyei Ziouv. Tin-Hungh benx maanc maengc nyei Ziouv. Dongh deix yietc zungv maanc maengc naaiv Tin-Hungh ceix njiec daaih bun mbuo. Mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc winh en zingh nzuonx bun Tin-Hungh. Mv zeiz winh nzuonx dongh mbuo buoz zoux daaih nyei, dongh mbuo hanh ndiepv nyei ga'naaiv. Mv deix naaiv mv haih haih tengx, mv maaih nyungc haih tengx mbuo. Mbuo tengx ninh mbuo hnangv, mv zeiz ninh mbuo tengx mbuo. Hnangv naaiv Ging-Sou cingx daaih oix orn mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh oix orn mbuo nyei hnyouv sienx kaux Tin-Hungh, sienx kaux Njoux Ziouv Yesu Giduc, se benx Tin-Hungh hlo jiex nyei en, se benx Tin-Hungh hlo jiex nyei njoux en, weic bun mbuo baamh mienh haih duqv longx taux daauh taux mueiz, weic bun mbuo haih yiem naaiv baamh gen maaih baengh orn nyei yiem. Taux mbuo guei seix cuotv norm baamh gen, mbuo yaac haih duqv caux Tin-Hungh yiem. Mbuo mv zuqc zoi njiec dongh wuov siouc kouv nyei dorngx. Yiem Ging-Sou gu'nyuoz Tin-Hungh za'gengh liepc duqv ngaengc waac camv haic bun mbuo, gorngv mbuox mbuo sienx kaux Tin-Hungh, sienx kaux Yesu, mbuo ziouc maiv zuqc piatv. Weic zuqc Yesu gorngv, Yie oix liuc leiz dorngx bun meih mbuo yiem. Nyei Die nyei biauv maaih dorngx jangv haic. Yie oix liuc leiz norm dorngx bun meih mbuo yiem. Hnangv naaiv Yesu benx liuc leiz mbuo nyei maengc nyei Ziouv. Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv. Yesu liuc leiz taux mbuo nyei maengc leiz nyei buangh dauh. Yesu tengx liuc leiz taux mbuo nyei maengc leiz nyei jauv-daauh longc mueiz. Yesu liuc leiz taux mbuo nyei ndaauh kaux dorngx, liuc leiz taux mbuo nyei maengc leiz nyei ndaauh kaux dorngx. Zien hnamv nyei mienh muoz, mv deix Ging-Sou waac gorngv taux mbuo, mbuo sienx Yesu mbuo ziouc maiv zuqc piatv. Sienx Yesu mbuo maiv maaih piatc zoux, weic zuqc Yesu benx Ziouv oix liuc leiz taux mbuo nyei maengc leiz nyei buangh dauh. Yesu oix benx Ziouv liuc leiz taux mbuo nyei jauv-daauh longc mueiz. Yesu oix benx Ziouv tengx mbuo liuc leiz taux mbuo nyei maengc leiz nyei ndaauh kaux dorngx. Hnangv naaiv zien hnamv mienh muoz, se gorngv meih mbuo zunv hnyouv zunv eix sienx kaux Tin-Hungh, zipv Yesu benx Ziouv, zipv Yesu benx meih mbuo Njoux Ziouv, meih mbuo ziouc duqv zien waac-dau taux meih mbuo nyei maengc leiz nyei ndaauh kaux dorngx. Naaiv benx maengc leiz nyei ndaauh kaux nyei waac-dau. Tov laengz zingh, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo laanh laanh dongh muangx nyei mienh, mangc nyei mienh, bun meih mbuo haih maaih qangx duqv goiv hnyouv, yienc eix daaih lorz zien maengc nyei Ziouv, zien maengc nyei Tin-Hungh, yaac zien maengc nyei Njoux Ziouv. Laengz zingh camv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv.